Аԥсны Афырхаҵа Виачеслав Аҳмеҭ-иԥа Ешба иахьа наӡаӡа абзиараз ҳәа иарҳәон иара дахьиз, дахьааӡаз Дәрыԥшь ақыҭан. Шьыжьнаҵы арахь иааиуан ҳреспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа, хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуаз. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Виачеслав Ешба иҭаацәа рахь иҟаиҵаз аҭышшылараҿы иазгәеиҭеит аибашьҩы, апатриот, арратә кадрқәа реиҵааӡаҩ игәалашәара наӡаӡа аԥсуа жәлар ргәаҿы ишыҟазаауа. Аԥсны Афырхаҵа, уи ахаҵара аганахьала иахьынӡа иқәнаго, иахьынӡа илшахьаз аҳәара даара ицәгьоуп. Аха абри зныкымзаргьы знык дызбахьаз игәаҿы даанымхар ауӡом. Уи ихаҵарадагьы еиҭа иуаҩра дуӡӡа, иламыс дуӡӡа, ипатриотизм дуӡӡа. Ааӡараҿ, ҳарқәа рымчраҿы, аибашьраҿоума, аибашьра ашьҭахьоума, иахьа уажәраанӡа дааҳаԥырымҵӡакәа, есымша абас ахшыҩ рҵагас, абас еиҳабык иаҳасаб ала, илшозгьы илымшозгьы аганахь ихы ирхон, ҳаргьы ҳишьҭан, игәра ҳгон. Иахьа абас ала иҟалеит. Уи наунагӡа ҳгәаҿы дшаанхо ҩашьом. Ҳәарада, Аԥсны Афырхаҵа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагара иалахәын хаҭала иара ибзиан дыздыруаз ауаа. Аибашьра анцоз Виачеслав Ешба ҳаирпланк аҟны дицԥыруан Грозныйтәи иааз абри ахаҵа. В Грузино-Абхазской войне мы познакомились с ним. Пришли на помощь, летели из Грозного в Абхазию 27 августа 2 года. Это был первый прилёт на помощь абхазам, в главе которой стоял ваш замечательный, умнейший из умных лётчиков, имеющий большие организаторские способности. Благодаря ему по сегодняшний день он организовал ваше авиационное это предприятие, которое называется именно Ардзинба. Он возглавляет, и нет таких лётчиков, таких как он. Пусть ему вечная слава. Я приехал специально, который мы с ним пять раз смотрели в глаза смерти. Всё видели, всё через него прошли. Я у него учился, он для меня был отцом, братом и другом. Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Едгәыр Гәынба дазааҭгылеит Виачеслав Ешба акадрқәа рааӡараз иџьабаа. Ажәҩан дазааигәан, ишьа ида иалан Анцәа иҟынтәи. Иҟазарагьы убас иҟан. Абра аҿар иахьыжәбогьы инапы идҵаз аҷкәынцәа роуп, аԥырра аганахьала. Ауаҩра аганахьала аӡә иашьҭахь дымгылацызт, дуаҩын, дхаҵан, хабалак ихахәҭоу иара ихәы деигӡаӡомызт. Ауаа ихьчоит ҳәагь даҿын. Ҳгәы аҟны даанхоит, ааи, ақәрагьы ҳҳәозаргьы, аха иара инхашьала ари ауаҩ ак зыхьуа иҟоуп ҳәа ҳгәгьы иаанагомызт, иаргьы цәанырра умак имоут ҳәа сгәы иаанагоит, убасҟак дыӷәӷәан ихәы дақәгәыӷуан. Виачеслав Ешба иҭынхеит хҩык аԥацәеи аԥҳаи.